طبعا بعد الدراسة. لأن ixeṣṣ-asen 106000، أي آلة من الآلات-nni، لأن qa dima ɣa nḥeḍru d lmuhendisin, mara lmuhendisin. Kur ijjen mani ɣas lhawiya-nnes, kur ijjen mani yetɛayec ɣar lxedmet-nnes. Nec madam qa ca n lmihna inu d abeḥri. Am tɣir qa ca n ustad jamiɛi, qa d abeḥri waha. Walakin di lebḥer wa d izemman. Mayemmi, leɛqel-inu din ay iruḥ. كذلك qqareɣ-awen tikenniw, ḥedd ad yendeh druha, ḥedd ad yendeh ṭara. Yeɛni, kul ijjen min ɣa iɛellem. Qa tenni d lmihna. Tili mani nhar-a, aẓḍu n imeɣrabiyen i ɣa yedda ttekwin lmihani, ad yessexdem nhar. Maca xmi ɣa ɣaren ksin ttekwin, ksin diplôme-nsen, u da ad xedmen muɛḍam-nnes berra i Uṛupa. لأن ɣas lmusteqbel ḍahir di lmenṭaqa. Ɣar ixeṣṣ wi ɣa iḥarken cway, mac law min iberlamaniyen, lmustacarin, ru'asa ljamaɛat, lmuraccaḥin, ixeṣṣ ad teggen fus fus, aw fus. مرة أخرى، cekkaɣ-ken i waṭas, cekkaɣ-ken i waṭas, x lḥuḍur da tekkim, x lḥamas, x lixwan, idan ɣa iweffar lmaqar, i ɣa yiri إن شاء الله lmaqar-nwen, abeɛda وإن كان ɣar أيام الانتخابية. U tettaɣ zzayun ad tenḍabṭem ɣar tawamir. Nina ad tini ddewla hunni dani. Wa narezzu lmultaqa, wa ntegg ij n lḥajet di ca n lḥajet n midden. Ar nhar i ɣa ɛelmen, nhar 26, nhar 26 n tsawent, ar ɣa ɛelmen mani ɣa ukcan deg lmultaqa, taddart-nnec niɣ ṭumubil-nnec طبعا qa da iseggem, bac wa ḍa tkessin bu lɣalaṭ. لأن mara tfeɣ ca n lɣalaṭ, ad kum مثلا nexs بعد اتهام، nexs mara-nni wa ytiri. الله يجازيكم بخير. Amec a nna lḥaǧ Muḥemmed. Wenni ɣawen di liqlim, di iqlim n Nnaḍur ikmel, mani ma qa ɣawen, weṣṣa d lɛaila, d ameddukel, d ṣṣadiq, d aḍeggar, d ayyaw, ɛelmet-as Allah, qa mani ma qa di lwurda. Qa kenniw tesseqsam mani lwurda. Walakin bicert ad tessnem beɛda. ربما wa ɣari bu tedqiq 100%, ولكن ربما ilint tnayen ṣṣanadiq i tteṣwit. ربما tnayen. 90% ad ilin tnayen. Qqim-ayi 10% n ccek. الصندوق الأول, ad as-yiri tnayen n lwurda, tnayen n lxanat n lwurda. Tnayen n lxanat, فيه الجماعة والجهة. الصندوق nniḍni, ad as-yiri xaṣ i lberlaman, ad as-yiri ij twurda, ij twurda. Awen-tiniɣ zi nhar-a, wenni n lberlaman, lḥaǧa Barca netta yessasen d amezwar. Atan isem-nnes qaɛ wenni amezwar. Kenni wa awen-qqareɣ siwḍet جميع المواطنات والمواطنين bac ad ilin على علم. Xaṣṣa ɣar imɣaren i tseqsan mamec ɣa yeggen, mamec ɣa yeggen. Ɣari 90% deg tnayen ṣṣanadiq. الصندوق الأول dayes الجماعة d الجهة، الصندوق الثاني ɣa yiri ɣir lberlaman. U tettaɣ mec awen-nniɣ marra, tmenniɣ-awen, yeɛni, ad awen-iweffeq Sidi Ṛebbi lɛalamin, marra المترشحات والمترشحين ad tfazem zi الأوائل. وشكرا والسلام عليكم. معروف على الصعيد الوطني والصعيد الإقليمي. الكلمة الطيبة d wawal i d awen-yessiwḍen. الآن نفضل السي نعيم، وهو فاعل جمعوي ومنتدى لمزغنغان، وكذلك له بعض الجمعيات، حتى أن يتقدم وأن يقول لها بعض الكلمات. تفضل السي نعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نشكر الإخوان الحضور، نشكر كذلك الأخ سي محمد باشا، الحاضرين كذلك مع الإخوان في الاتحاد زيسن، كذلك دي المقر اتحاد، كذلك المقر الوردة، يعني قراسن، ماشي من عام سيدي، للأسف الشديد، وأنا غير الحساب، لا يذكر اسمه أنه استولى خاطر هنديتا مزغنغان، ما يقارب 40 سنة نحن نخالق للأسف الشديد، وكين ولا هنديتا. تنديتا وشان تصبن ثروات الناس، يعني وشان الأشخاص، وشان يوذان ديني أنه توذيني المحلات في السوق، وشان كذلك عاودن غير تجاريات، غير الساكنة، يعني وشان زنزن السوق، زنزن الدار التجاريين، غافلين هذا، للأسف الشديد عاود كذلك نفس المرشحين اللي زنزن ديني موشان، وشان ديني تجاريا، شيني موشان بعض المرتزقة، يبدو كان السروال. نروح كان المظاهرات، كان الوقفات الاحتجاجية، لكن للأسف الشديد، كومو غان المجلس البلدي فاسد، حكمت أربعة المدن فاسدين، دائما أسو تنديتا أتقيم زيرو. نهار توقعنا الشباب التغيير، يعني الحمد لله أنه الساكنة مزغنغان أزو التغيير. التغيير هو أنه خص نغير الحزب الني، الحزب الني قاو شي موضة في الشارع. الحمد لله nufa ij lḥizb, yeɛni ɣas lɣira, ɣas awal, ɣas lmeɛqul, rezzun ad ɛawnen, cci marra wi ɣa ixedmen tandimt ssakina, wenni ɣa ixedmen ad iɛawen itijariyen, ad ixdem ssakina n mdint Mzurɣan, cci qqareɣ-as aqa-neɣ akisen. Walakin qqareɣ-as i lmuraccaḥ inni tuɣa din qbel, qqareɣ-as mani heǧǧan? Inni tuɣa iqqan ttɣyir, mani ǧǧan? Nhar tuɣa narezzu ttɣyir, iwa qaddar Allah ur narezzu ttɣyir, ad hwan ɣa ssaḥa. Aqa-neɣ beddren iwdan i tuɣa din iqdimen. Li'annahu tandint-a wa teččin ca, wa xaṣṣatan itijariyen, wa xaṣṣatan ssakina, yeɛni tɛanen, itijariyen qa walu msakin. Nhar-a marra tettaɣ, kksen-asen imujan-nsen. Ttijarat xeṣṣan, xeṣṣan tmenya, nhar-a ssuq, ggin tlata n ssuq g Mezɣenɣan. Ijjen di Lmizan, ijjen di Rrwisi, ijjen di ccariɛ Ṭanja. Wi ɣa iraḥen ɣa Lmizan? Ɣir ma xeṣṣan din tmenya. Kadalik ssakina, bala taṣaḥ ad tsewweq, ixeṣṣa ad traḥ s 40 duru, teɛqer s 40 duru. Diɣ tewt 3 kilumitr, tewt 3 kilumitr. للأسف الشديد كذلك الطلبة. Mezɣenɣan wa ɣasen ij lkar. Ij lkar wa neɛlim da ɣa ssiwḍen الطلبة ɣa Mzidan. كذلك الرياضيين. Wa ɣaneɣ ay ملعب، ay القاعة المغطاة. Tlata n lmizaniya s uca. للأسف الشديد wa ǧi wi xas ɣa idafɛen. Wa d lmuckil i ɣaneɣ. Nhar-a narezzu ad nbeddel bac ad qeɛden, yeɛni, iwdan, ad qeɛden lmuraccaḥin jdid, i ɣa ǧǧen lɣira f tmdint-a, i ɣa iɛedlen tandint-a, yeɛni, i ɣa ixedmen tandint-a, i ɣa yessiwḍen ɣa lḥajet ṣṣbeḥ. Hemmcen, Azɣenɣan hemmcen. من ناحية التجارة hemmcent, من ناحية n الرياضة hemmcent, من ناحية كذلك الدراسة hemmcent, من ناحية n lxedmet hemmcent. للأسف الشديد 40 عام. لأنه السبب marra المجلس البلدي. المجلس البلدي، بعض يعني المسيرين ديال الجان فاسدين. Cci narezzu ad nbeddel. D wa d lhadaf. Yeɛni tmenniɣ zi ccabab, bac ad nweɛɛa ccabab, ixeṣṣ wa kenniw ssiɣen ca s iḥuriyen, d 20000 frank kadenni. Qqareɣ-asen ixeṣṣ wa kenniw ssiɣen ca s iḥuriyen, aca arezzu kur ɛam ad tafet aḥuri. Kur ɛam, kur ssna ac aḥuri. Kur ɛam ac ssiɣ s 20. لأنه الهدف نسمين يعني يوذان غ البلدية هو كني وجن da tettaɣem ɣasen iḥuriyen, da tettaɣem ɣasen 20, 30000 frank. D wa lhadaf-nsen. Wa ǧibuc i mani ɣa xedmen. La, teččuc mani ɣa xedmen, bac ḍaḥa ɣas tac, lmeqzin, ticcuc lmakla, melmi xsen tawah. Da neqqar-as, ssakina nhar-a, g 2021, qa wa teqqim ca ccabab nni tuɣa sserken-nni. Nhar-a ccabab weɛɛan, beddren, rezzun ttɣyir, وكذلك تحية للإخوان الجان، وتحية سي محمد أمرشان، الزيارة غادي كان غان، شكرا، شكرا للسي نعيم في الكلمة الطيبة. وحتى نتا يقا الثقة، كنا ما راه الثقة النائب الكاتب العام السي محمد أبرشان. قاش سلغنا السي محمد أبرشان، إلا مرا يوعد يكمل، حبا يكمل هو المسلمين زينا. أبرشان نائب برلماني ورئيس جماعة إعزرن، وكذلك كاتب العام في الوزارة في الاتحاد الاشتراكي للقوى الشعبية. هاك يكمل هو ويتعاهد يكمل حتى نتا لابد أن يعاون بلدية مزغنغان باش تاخذ زي من أحسن غير أحسن إن شاء الله. ونشكر الشيخ الكريم السي عبد الرحمن الخيري إن شاء الله، وعضو جعدة إن شاء الله، ونتمنى له النجاح إن شاء الله، وليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Nesteṛḥeb zzaw, nesteṛḥeb zeg ixef-inu ɣer naced jdid n الاتحاد الاشتراكي. Tcekkaɣ xali Muḥemmed i d aɣ-d-yiwin dani tati ɣer lḥizb, tcekkaɣ Ssi Ḥafid Kurdi, isahem ɛawed netta di lijtimaɛ imegga, di lmaḥala issewjad, di aṭas n tamara akken ɣa yeksi bac ad nejmeɛ mejmuɛa n lmunaḍilin akken ɣa icarken di lḥizb i ɣa nekk, in ca Allah. Min xseɣ ad awen-iniɣ, tcekkaɣ Si Jamal Buḥyawi, ad awen-d-iqeddem Si Jamal Buḥyawi, d lɛuḍu. Walakin xseɣ ad awen-iniɣ annahu Si Jamal Buḥyawi iga ddur miḥwari di marra, waxxa wa d-itbin di ssaḥa, netta lxiṭabat ssiyasiya qa tesram-as di umi tuɣa di lmejlis, di lmuɛaraḍa. Xali Muḥemmed tuɣa yessawar di lberlaman, iwa nni-nna bɛaḍ n iwdan tuɣa kessin-ten, tɛellqen xas, iwa sidi. Xali Muḥemmed الرجل الوحيد yessiwḍen lmisaj, yessiweḍ awal i tuɣa xsen inin ccin. Yessiweḍ-it s tmaziɣt, neccin d Imaziɣen. Neccin d Imeɣrabiyen. Neccin d Imeɣrabiyen. Nessawar tamaziɣt, nessawar taɛrabt, wa neccin d Imeɣrabiyen. Ɣaneɣ ttaqafa-nneɣ marra amu tegga. Walakin tuɣa yessawaḍ awar-nni. Yeqqar-it s ṭṭariqa-nnes. Ineɣni wani nemci bu wawar-nni, ɣaneɣ ijj lmatal s tmaziɣt neqqar-as neccin tict s ubuɛrres wala tawra. Xali Muḥemmed wa itrekku ca. Tfehmem? Yeɛni yessaked awar-nni. Mi xseɣ ad awem-iniɣ neccin nhar-a ɣaneɣ ijjen lmasar, aqa negg-it jar tiṭṭawin-nneɣ, ijjen lhadaf jar tiṭṭawin-nneɣ, ixeṣṣ ɣas naweḍ. Bac ɣas naweḍ, ixeṣṣ ad nekkat marra, wa d ijj nnuɛ n ljihad, awwalan. U taniyan, tteswit-nni ɣa negg nhar-nni, qa ad yas imma cahada ḥalal, niɣ cahadat zzur. Cahadat zzur huwa tṣewwteḍ i iwdan-nni din tuɣa iqdimen, inni xarben lmadina n Uwzzenɣar. Neccin wa ntiḍaḥ ḥedd s lasma, wa neqqar ad ijjen. Neccin lhadaf-nneɣ nhar-a tteɣyir. U bac ad naweḍ ɣer tteɣyir, ixeṣṣ marra ad negg fus deg ufus, marra iwdan-nni i nessen mani ma ǧǧan, kisen nessiwel, ad asen-nini, a weddi ad tṣewwtem x Littiḥad Lictiraki, ad tṣewwtem x iwdan iɛeyyen Littiḥad Lictiraki, iwdan-nneɣ busata, lḥemdulillah, wa ǧǧi bu aɣniya, wa ǧǧi ɣasen Mercedes-nni timeqqranin, wa ǧǧi ɣasen ttmenyat, wa ǧǧi ɣasen ljah, iwdan-a usin-d li ajl tteɣyir. Wa ǧǧi cna winni dinni, nhar qa ttemqatalen akineɣ s ma utu min mal wa quwwa wa jah wa smitu wa sulṭa, marra qa tḥaraben s ṭṭariqa-ya. Walakin wa d aɣ nzemmar. Lianna neccin ɣaneɣ lɛazima, ɣaneɣ lmabda, ndafaɛ dayman x lmabadi. Neccin ɛemmas wa nmenz. أتحدى أي واحد، 25 سنة ckis، أتحدى أي واحد أنه yesɣa-yi necc. Aqqa-yi da أتحداه. Xafi dyari ad yini qa ssida sɣiɣ. Cinu ssida nefs cci. Cinu wa ntmenz. الله يخليكم a tawmat. Xseɣ إن شاء الله mara ictaban nqeɛɛed, ad niri d yad waḥida. Bac ad neg tteɣyir. U qa dinni lixwan nneɣni, di laḥzab nneɣni, qa tcaraken-aneɣ nefs lhadaf. Ixeṣṣ kenniw ad tessnem, qa wa nǧi bu, qa di Littiḥad Lictiraki ka ḥizb, walakin di barra wa nǧi bu weḥd-neɣ. Din aṭas n iwdan itɛawanen, itsahamen, iteggen. Am tura mi yenna xali Muḥemmed, mani ma ɣawem ca n ṣṣut, di Nnaḍur ad yenfeɛ, deg Uɛawun ad yenfeɛ. Nhar ɣaneɣ lberlaman, ɣaneɣ ljiha. Mara nexs ɣaneɣ ijj ṣṣut-nneɣ di lmusteqbal, ida ɣa yessiwḍen ljiha qa tiri ijj ddur muhim. Qa ttawin-d zzays ddeɛm, ttawin-d zzays lmacariɛ, ttawin-d zzays lberlaman nefs cci. Idan, a ɣaneɣ yiri di lfikra, a ɣaneɣ yiri buɛd nnaḍar, ad nexza ɣer aggac. Ad nṣewwet di Nnaḍur, ad nṣewwet deg Uɛawun, ad nṣewwet di Miḍar, ad nṣewwet di Zayu, ad nṣewwet mani ma ɣawem ca n ḥedd tessnem, tiwḍem-as lmessage n tteswit. إن شاء الله tmenniɣ ad nqeɛɛed, ad nkewwen lmejlis-nneɣ ra neccin, ad nbeddel, ad neg liṣlaḥat, qa liṣlaḥat i ɣa neg إن شاء الله mawjudin. Mara neg ɣir liṣlaḥ lidari dinni deg Uwzzenɣar, ad yiri d ijj n lhadaf sami. Qa lidara fasida. Ad yiri ijj n lhadaf sami. Mara neg ɣir annahu nweffar i ddcurat-nneɣ marra ijj n lbinya ttaḥtiya teṣbeḥ, ijj n lɛic karim, yeɛni ad ɛicen di nnaḍafa, deg winat, deg waman, tfawkt i ljamiɛ. Wa ǧǧi d rrayis ad arreɣ ddayra-inu amu s tfawkt, wenneɣni mara wa d-yusi ad yettaca, ad tḥeccmen wa as-ticen bumbiyya-nni lianna qa di lmuɛaraḍa. Xseɣ ad awem-iniɣ, إن شاء الله, الله يوصلنا i lhadaf-nni lasma i ɣa negg wa. U s nniya-nneɣ lḥasana, إن شاء الله, ɣas naweḍ. وشكرا. المحترم السي عبد الرحمن في الكلمات i d awem-yenna, yenna ca n بعض الكلمات، yessarem النقط على الحروف، zeɛma ɣas min ɣa yini, yexs tteɣyir. Ad tessnem belli Si Muḥemmed Abarcam mexxar ma d-yarra s uzeǧǧif ɣer Uwzzenɣar, إن شاء الله ad yiri s tewfiq n Llah, d ijj n lmadina tameqqrant, ad tiri ijj siyaḥiya. Ma ɣas nessen Buyafa, dayes 85 kilomètres murabbaɛ, dayes الطاقة الكهربائية 100%. Ɣaneɣ 13 n ddcura di Buyafa, daysen fekk lɛuzla, daysen tizeft marra. 13 n ddcura. Aman, stidfen-d aman, dinni بعض الجمعيات, itɛam-iten lberlaman Si Muḥemmed, itɛam-iten, tcil-asen-d aman marra. U neccin ntmenna-yas i Uwzzenɣar ad yiri إن شاء الله ḥsen zi Buyafa. U ntmenna-yas إن شاء الله النجاح marra yedwaren. Winna ɣa yegg ca n lkalima xas ad yini. والمهم، الإخوان، ad ggen Si Muḥemmed d leɛḍa inni i ɣa irecḥen di barra, di teswa. Inni i ɣa irecḥen wa. الإخوان، الله يرحم الوالدين-nwen, qad waliɣ ccabab ktar. Caserne. Wenni ɣa da أي سؤال موجه لأي كان، سواء للإخوان المترشحين أو لعبد ربه أو لمحمد بارجان. Wenni ɣa da ca n ssu'al, bac wa zi tɣimiɣ, u ḍḍabaɣ yaxḍ iṭṭawi. Cina نتمنى إن شاء الله، نتمنى yawen lwujuh-a ad qeɛden marra. Xa mara qeɛden lwujuh-a, teggim lmekteb, wala ad yiri التغيير, ولا بد xenni ad yiri التغيير. Ccabab nhar-a qa ssnen, amec dawem inna l'ustad Ɛebd Rreḥman, marra l'ixwan issnen, ɛelmet-asen mani ma qqaren ɣ lwerda. Di l'iqlim ikmel جميع جماعات الإقليم، 23 جماعة, aqqa di lwerda. Ca mani ma ɣa tcaɛḍen ɣ lwerda. Marra min awem ɣa ttaɣ ktar d ameqqran, ad teggem fus g fus, ixeṣṣa équipe-u-nwen, équipe-u, ixeṣṣa ad iqeɛɛed. Ad qeɛɛden marra, wa tɣimi ijjen. Ad tesqaqfem taddart, taddart, inna qa din iwdan, ربما tsedḥan, ربما texṣen wa ssiwiren, ربما. Sqaqfem taddart, taddart. Walakin, kenni weqqad aqqa neccin إن شاء الله مستقبلا لجميع السكان، سواء المصوتون علينا أو غير المصوتين. Qennɛet-ten bac ad ssnen, ilaq kenniw tɛezzum ad txedmem. Wa ɛeddi mamec inna Ssi Ɛebd Rreḥman, mec aqqa i dinni ɛedleɣ taddart-inu, ad ggeɣ tifawin, ad ggeɣ iquḍren, lmuwaṭinin ad jjeɣ di ṭṭram, ad jjeɣ asen isennan ɣa tawwa n taddart. إن شاء الله ad tiri ma tqeɛɛdem marra di équipe-u, u kul taddart ad teɛdel, amec dawem nniɣ, s wenni xawem iṣewwten, d wenni wa xawem iṣewwten. Ɣari lyaqin belli marra xawem iṣewwten, إن شاء الله. Lixtitam, ad ig lixtitam Ssi Muḥemmed, uca, إن شاء الله, ad ig Ssi Muḥemmed lixtitam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Lmuhim, ad ggen ɛlik aɛḍa ij n teṣwart ɣa barra, inni ɣa iracceḥ Ssi Muḥemmed, wa raḥ tɛawed gemmar ad ggen ij n teṣwart ɣa barra. Wani d bu lkalima nnec, wani d lkalima nnec. Lkalima n Ssi Muḥemmed, huwa uzzuɣ التغيير. Nec qa tsuq ssiwz, nec uzzuɣ azɣel ɣa nhaḍi ɣiya. Inni dinni wa ggin walu, Ssi Muḥemmed, 40 sna wa teggen walu. Aq ccahada ticcenc. Uzɣel ɣa ikmel. Azɣel ɣa taɣas, إن شاء الله, ccabab nnes ad ikkan, nec qa wa tmenziɣ wa tmahineɣ. Nec uzzuɣ ccabab n uzɣel ɣa ad ɣiyan, إن شاء الله. Ad ɣiyan l'umur, ad irin rrijal, daysen idammen. Wa daysen bu idammen n texsayt, ad daysen irin idammen qwan. Ad daysen irin lḥeqq, uzɣel ɣa nas. تبارك الله عليك السي. Awem tebda. سي بلوزي، تحياتي لك. ها؟ شو؟ ماني شو والله. اسمع، واش قلت؟ ماني هيك، ماني هيك. شي كان قال لك؟ إيه، قشطة. زاو، ما مش غيقعد ولا بزاف. ناقشة باللوز. اش قال؟ صافي. بارك الله فيك. حفيظ. يا إبراهيم. مريم، مريم. يا ربي، يا ربي، يا زيد، زيد، زيد. تحية سي محمد. حفيظ. صافي، كمل، قلت أحسن، أحسن. مرة يبدا، أحسن، مرة يبدا. بشار يا رفيق، كلنا في الطريق. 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 شكرا. أنسخي الشباب من دغاغان. يا ربي، يا سوا اليوم سوا غدا، برشان ولا بد. سوا اليوم سوا غدا، برشان ولا بد. سوا اليوم سوا غدا، برشان ولا بد. سوا اليوم سوا غدا، برشان. سوا اليوم سوا غدا، برشان ولا بد. موتوا يا عدياني. أنفت-ak i aytma-twen a ccabab. Anfet-ak i aytma-twen. Ad qḍan x ṭṭuɣan. Amen ccabab, ncallah. La, ncallah, ad qaɛden, ncallah. Si Muḥemmed, ijj n lkalima i ssakina n Uzɣenɣan, ijj n lkalima. Ssakina n Uzɣenɣan, qqaɣ-asen ijj n lkalima, ncallah, i iwdan i d-iqeddmen ɣer littiḥad lictiraki, ntmenna-yasen ad nejḥen, ad awin lmejlis, bac ssakina ad tefreḥ, lianna ssakina wa tessin cḥal men ɛam netta txeyyeq, mayemmi i txeyyeq, lianna Iwdan ttaḥen ɣasen, sɣellaṭen-ten zi ɛam ɣa ɛam, ma nɛerf min kisen teggen. Iwdan marra yetqeddamen, ssakina wa tefhim ad tesqeɛɛed ccabab, li'anna nnhar-a qa ften ad sqeɛɛden ccabab, ad ggen lmejlis i dɣa-yasen in ca Llah, bac ad sfarḥen marra ssakina, nec ad iriɣ manima, ca n lḥajet teqseḥ ad iriɣ xur-s dis-nsen. Mamec tufid nhar-a azɣenɣan, ma tferḥed ma txeyqed a Si Muḥemmed? Nhar-a azɣenɣan usiɣ-d ɣas, rami ẓriɣ marra manaya, ferḥeɣ aṭas, wa d drus, tettwasemma axmi i d-tfaq yemma d baba zi tneḍrin, ami ẓriɣ manaya, steqblen-ayi mliḥ, ferḥen akidi, ferḥeɣ akisen, tmenniɣ-asen ttewfiq d nnajaḥ d lbaladiya a tawi. A Si Muḥemmed, ɛla ḥsab rriyaḍa di temdint n Mezɣenɣan, mara lḥal الاتحاد الاشتراكي iqeɛɛed, ma dinni ca n lḥajet ɣa rriyaḍa n Mezɣenɣan? Rexxu ntettara nqeɛɛed. Wa? Mi ɣa nqeɛɛed, li'anna ad yiri lxir, walakin wa zemma, akken weɛdeɣ rexxu min ɣa ggeɣ nni tezɣari. Wassalam. شكرا.